Oras madihita saluhukna damang dainang sasoni hahanggi nang pinaribot. Tanghono tama hatani debata di bagasan tikion jumolo mahita martangiang. Mauliate situtu Tuhan hupa satura nami tuho disudi asido toloni roham nama dongani hami satu partikianon. Tuhan nang tanghono nami mahatami marsaringar may di tonga-tonga ni ngulu nami. Sesama Tuhan dosa pengaluson nami mangasahun Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion di mana tersurat di buku Filipi bidu 4 ayat 6 songnon ma didok disi unang holsoho kamu agia aha alai sadok papotoho kamu matu debata pangidua muna marhite-hite tangiang doho telehilik mardongan mauliate olak nido sahakna hamu akadongan nani haholongan di bagasan Yesus Kristus topik ni hatani debataon ima malua sian holso damang dainang sasoni hahanggi nang pinaribot adong masada ina nama tua jalanang mabalu paluhu sobat bekas panutungan manang aos-aos ni panutungan siap porlakna dung pungu sobani dirahut mai jala dihuti malau buanon na tujabuna dala sibulusonna lau tujabuna atar dau jala sopit di pardalanan jupang nama sahala perbaju na botar manang diguari mau camat narap saudura do piga-piga halak jala dido inapai matu ibana setabi amang nang lewat jolo au unang hona pahiamu nai pasisi hamu jolo sauti ngatung masai burat hilala nunga sape tulu hali dido inatai alai tung paula so dibegi amatai do ujungna ala sotar taon ni inatai benaluja di bolus som malewat siat tonga-tonga ni nasida hona ma baju na botarnya matai jala mar birong-birong ma baju nai HP dang bui tarjalo rohanya matai ala makilala do ibana na marhuaso di luati jadi di bahin ibana malaporat tu polisi patuduhon na so terima ibana di pabahena ni inatai dungi diaka proses nang mardalan di bahin ma inatai gabi tersangka ujungna sahat matu pengadilan diadili ma inatai dipahudul di jolo disukuni hakim ma inatai sape tulu hali na perjolo suku-sukunai didok masongon horas inang ay diboto inang do tahe buasa inang di jow tu pengadilanon dang dialu si inatai disuku mamuse pa 2 halihon hobar tu laporanon buasa bahenom mu inang songoni tu amang camaton tong dang dialu si inatai jadi didokon hakimima suku-sukun na patulu halihon na somabiar do inang masuk tu penjara ay molo dang dialusi inang gabe masuk penjara do inang tong do dang dialusi inatai say hohom do ibana alai huhu do ibana say martanyangi di bagasan rohana pasahatos sude holsona itu debata jala pos ni rohana di bereng tuhanido hasitongan ni nama sai jaladang pasobon na ibana dung sidung hakimi manukuni natai dibayin masada keputusan didok masonon ubain na songoni HP na masai tu hamu amang camat ala nabi sudo HP inangon dang boy makatahon permisi jolo asal lewat tau siat tonga-tonga muna ala siat tolu suku-suku nami siap pihak hakim dan adong agi sada na dialusi jadi inangon dang bersalah ponis bebas do ibana jala ketok palu mahakimi tolu hali alai pitor Roma amang camati di bagasan mohok ni hati-hati nama dok pai majola mang hakim dang terima au di keputusan nabi nai munaon ai wasa dohono muna nabi sudo inangon ai tiki di dalani ibana lama molus ai didok do tuau
Setabi amang nang lewat jauh unakona payamu nai pasisi hamu jolo saoti ngatung masai borat tu ilana. Baru pitor didok hakimi mengalusi amang camati. Anggo didok do HP songoni tu amang berarti amang dona bersalah. Amang dona patut si humon na masuk tu penjara. Dungi diulai hakimi mamuse ketok padu tulu hali patadahon nasah keputusani ujungna amang camati na masuk tu penjara. Amang inang do tahanggi nang pinaribot bakkoni jolma do HP holsoan di tonga-tonga ni parenguluanna. Songoni matong na niadupan ni akadongan ni Apostol Paulus lau marbarita na uli. Jala di sosohon do nasida asa marsada ni roha di bagasan Tuhani jala marsiurupan. Huhut hatan di bataon di sosohon tuhuria Filipi do tungolutta sinuangon. Dido Apostol Paulus unakol so kamu agi aha nama dok nungarade jala paradio ni debatado aka narikoti di ngolutta. Alaya hado didok siulah honota. Iman apa boto hossa sadok pangiduat tai marhite-hite tangyang dohot ele-hele mardongan mauliate. Dihita akan apinar hamaul di debata di bagasan tangyangi adong do ele-hele jala mardongan mauliate. Songoni manyan nang hitaon saluhu na saunari. Molohol soak kamu di sinamot, molohol soak kamu di sahit, molohol soak kamu di arsak, di parukilon, di sipangano doh di parabiton. Pabotohok kamu matu di bata, di sahit munaido di bata, di arsak munaido di bata, di padeliam munaido di bata, di akaparukilon munaido di bata, ay di sido di bata, ay donok do Jahoba di sudi akana majo gowarna. Molo hera leleng dihirim roham amang inang disirokka nito dinyana komu sai pangido matu debata. Molo nunga leleng dihirim roham dia kapar karejuan nyana komu na ditano parsirahan dohok na dibona pasogit pabotohon maitu debata jala tutuhi ma. Jala molo nunga leleng dihirim roham pasu-pasu pariana konon di anak dohok diboru alu-alu hok kamu maitu debata. Ay di tangyang munai do debata. Asa haru dileho tuhat na pangiduan munai. Ay di akan nama jo ibana say natangi honon ni debatado. Ay debata na sumbadiay say totong manangiyo kita na olo jo-jo tu ibana. Songot tudosan ni paranguluan naong tatangihon nakin. Dialu si Jesus do alu-alu ni inangi. Di palua do ibana marhite na say martanyangi ibana tu debata di bagasan rohana. Di pamonang do ibana di bagasan hasitongan. Ay gabe na mga luhot tu polisi do di pake debata mengukap hasitongani. Unang behol soak kita alay tapabotohon masa luhut na pangiduatay marhite-hite tangyang ay di bagasan tangyangi do hele-helek dohot mardongan mauliati. Di matado na pasauton saluhu na dia kasakakna tusi mahita totong makirim dia kapasu-pasu na naing si pasahaton na tuhita. Amen martangyang mahita. Tuhan debata nunga behutangyo kami hatam. Nunga hujako kami di bagasan rohanami. Asima rohama di Tuhan debata. Saya marurat mai jala marparbue di tengah-tengah ngulu nami. Hurupi hami tugu-tugu hami di bagasat todim. Dinalau mangula akaulaun nami di tengah-tengah ni parengulan nami. Saya madua matutusya kami holso. Marsi hohot mahami di bagasan ho. Di akapardalanan ni ngulu nami. Saya sama Tuhan dusa pangalasyon nami. Saya jalo matangyang ngami ali Tuhan. Wala mga sound Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita salhutna. Shalom.